Opa, evo Sonete, evo Soneta, sve je u redu, brat moj, moje braća, ništa se vi nemojte sikerat, tu je Sone, konačno razumiješ, no skriki, brat moj, moje braća, lajkuj video, pretplati se na ovaj kanal, idimo na ti 200.000 subscribera, zašto? Zato što mi to možemo, jel tako? Wow, velik pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli, dobrodošli bratine u novi klip. Danas braćo, mi igramo Brawl Starsa i sa nama je danas tu ko? Opet nije niko. Sone, smorla ti fora, burazeru, skontali smo, razumiješ, ali ne vezi, u sljedećem videu će biti, bit će jedan youtuber, razumiješ, sa mnom tu. Ima da snimamo Brawl Star zajedno ovo ono, međutim, ja danas, do duše vidjeli ste po naslovu klipa šta danas radimo. Otvaram, braću moje, preko 70, znači, ajde rećemo 80 čestova u Brawl Starsu i pokušat ću da dobijem svog prvog legendary brawlera. Da li je to moguće ili nije, vidit ćemo, razumiješ. O tom potom, lajkujte ovaj video, pretplatite se na ovaj kanal. Šta bi još, nemam pojma, šta da, mogli biste pisat dole u komentarima šta mislite da ću dobiti od ovi, mislim u ovim čestovima, razumiješ, ovdje malo sam ispao iz forme, ali nema veze, nema veze, pa jel tako brat moj, moje braća, pa jes. Da Sone brat više ne serenda, da vidimo šta ima tu u šopu, ovo ono, neke zajebancije tu, imaju li kakve male tu, kontaš ja, okej, imamo ovdje free box, što je dobra stvar, znači još jedna kutija, besplatno, može. Ja sam uvijek za te besplatne stvari, viči sve što je džaba i Bogu je drago, jel tako, pa ja šta je, ajmo dalje, ajmo ovo se po starom, ništa izlazi, ne daju mi se više pare za ovu igricu, Sone što je dao, dao je, jel tako, nije tako, laži Sone, hashtag Sone laži dole u komentarima, naravno šalim se, budi li to ko napisao, ima da ga banujem s kanala, znači odmah i sad, šalim se, hehe. Uglavnom, prije nego što i počnem da otvaram kutije, želim da odigram jedan showdown. Zašto? Pa zato što mi se igra brat mu moje braća. Znači, odigramo jedan showdown i onda otvaramo kutijice lagano, razumiješ ti mene. Međutim, s kim mogu da igram brat moj? To je već upitna siću. Razumiješ, s kim bi Sone mogao da igra? Mogu možda Barley da uzmijem. E, jel primam, mogu upgradeovat, ali nemam, ja mislim, keša dovoljno. Stani, nemam, hashtag Sone sirotnja, sad... Kobajagi, Sone proziva sirotnju, naravno, šalim se, nemoj da je se ko ložio, znači da ga ne banujem s kanala odmah, hajmo dalje, Sone uzma Barleya, zašto? Zato što je Barley, šta? Prejak, brale, logično. Počinjemo, počinjemo brat moj, moja braća, i vrijeme je za kidalicu, vrijeme je za kidalicu. Inače pišite mi dole u komentarima, kogod napiše dole u komentarima koji mu je omiljeni brawler, znači dobija, razumije, srce na komentar, lično Soneta i personalno. Okej, dođ pičko, bravo Sone, ofulaj ti idiote, ali ne vezi, ima Sone ovdje za sebe svega, razumiješ, ono, laganici, drži ovu budalu, bolje bježi ti Sone dok te nije ubio, ne vezi, bože moj, pa šta da se radi, uglavnom imam 1600 trofeja, što je dobra stvar, priznajte da je dobra stvar, okej, možda će Sone i poginut, a možda i neće, hoće, ipak hoće, festi jebem igricu, ne vezi, ajmo dalje, put na zove, dobro je nula, beto, meni odgovara, vama, znam da i vama odgovara, ako što ne to odgovara, odgovara i vama, ajmo odmah u drugu partiju, zašto, pa zato što ova nije lišta ni našta, evo nas, idemo, lajkujte video ako niste, nemojte se zajebavat, brat moj, moja braća, opa, ovdje je fight, međutim, ovaj retardirani, razumiješ, ti mene, brawler, okej, on je poginuo, realno, ovaj brawler je prejak, ova rosica, razumiješ, viče rosa, a sad će, dobro baš, one čut, ne lupaj, okej, idemo dalje, za sad imamo dva ova govneta, opa, možda imamo i više, a možda ćemo i poginu, brat moj, moje braća, šta vi mislite, op, Bravo Sone, boc, majmune jedan, sad, prije nego što ćeš početi snimat, razvaljivu, ubiju, šta je ovo majmune? Opet neka nula, može, idemo sinek, znači idemo još jednu, ako ovdje ne vinam, pa neću nigdje, razumiješ, dobro, razumiješ, ne ganjam ja pobjedu, ja više ganjam da budem ono barem u top 2-3, razumiješ, a ne ovu burazeru, ni ne počnem poginim, ali ne vezi, moramo polako igrat, moramo defanzivu, moramo se, evo vidiš, evo opet će me ova kurva, nemoj mene mater ti jebe, nemoj mene majko ti jebe, nemoj kurvo,
Mrzu pičku. Evo nas, evo nas, ovdje je opet ova ludača, znači ova ludača me je kustala malo prije, o, odi vamo, dođi vamo, drži, to, to, riješi budalu, riješi, riješi budalu, riješi budalu i nije ni za, ja, obje, aha, dobro, el primo je lov, ali nija, nisam vala ništa možda bolji, a možda i jesam, zato što ćemo ga sad šta, pa ubiti, barem se nadam, a možda i nećemo, daj Bož da ne ulte, bjež neću, a njega ovaj, razumiješ da rašujem, loš sam, mislim, realno gledajući, stvarno sam loš, ali ne veze, ima da uznapredujemo, kad vam Šone brat kaže, znači nemoj mi bježat budaletino, nemoj mi bježat majmune, nemoj se igrat budalo sa mnom, nemoj mene majmune, odi vamo tusiti, pa znaš one gdje se budala krije, pa ma jel tako, ma jašte, odi, mali, dođi, vam, pri, odi, to, fajtuj se, ma, odi, Maja, brat moj, bravo, ko je vino, ovo je nešto, razumiješ, bilo, ne znam nija kako, ali bitno je da smo pobjedili, lagano, hashtag Šone, nemoj lagat, razumiješ, došao na clean up, ne vezi, idemo, braćo moja, da otvaramo kutije, konačno, brat moj, ja sam poželio otvara kutije, mogu vam reći to dobro, u onom prvom, razumiješ, u onoj prvoj kutiji nismo ništa dobili, da vidimo šta će biti u drugoj, dobro, ba, ma nemoj, daj mi bola nekog bravlera, čeče, pa nemam, braćo moja, Bravlira, evo ga ne, a mali onaj, kako zove Maja, a jebo u sebi matir, nek sam ga dobio, braćo moja, da se puca s njim, razumiješ, da se puca, da se igra, nek ide sve u tri pip mater, ne idemo dalje, još imamo, znači, preko 70 ovih govana, da otvaramo, okej, dobro, dobili smo i ovi džemove, kakve džemove, pa dobro, Šone malo lupa, ajmo dalje, put nas zove, moramo poći, dobro, brat moj, dobro, joj, feste jebo, pa koliko će ovo otvarat, joj, sinek, znači, pa šta je ovo, ajmo, daj mi opet nekog bravlera, nek ide se u tripi pip materne, pa jel tako, ma jašte, napredujemo, Dardi, znači onaj, ja sam, Begi čuo da je on prejak, ali, ništa to, razumiješ, meni ne vridi dok ja to ne istestiram lično, tako da idemo dalje, imamo sad ovih tiketa, znači sinek, što je mnogo dobra stvar, ajmo dalje, još dva tiketa, može, samo mi tikete daj, ma to, brat moj, idemo dalje, Jesse, može Jesse, ajmo dalje, daj mi nešto dobro, daj mi nešto, Rosica, nemoj mi Rosicu, s njom ne igram nikako, Nitica, može Nitica, uvalim ti, mal ne reče šta, ajmo dalje, Šone malo lupa, hiperaktivan sam postao, braćo moja, nisam dugo snimao, mogu mi se i fjeskem lagano ugaz za 4 minute, jer ja ovo definitivno neću stići, ali ne vezi, bitno je da se klikći, bitno je da idemo dalje, da napredujemo, put nas zove, moramo poći, itd., uskoro Šonetove majice u prodaji, da, dobro ste me čuli, znači uskoro ovaj Šone iz... Daj mi nešto dobro, jevem u fez, daj mi nešto dobro. E, ako dobijem u ovih 80, razumiješ, kutija, ako dobijem jednog bravlera, ispišam se na ovu igricu, razumiješ, odmah i sad. Znači, odmah i sad se ja ispišam. Brat moj, ja nikad nisam igrao s nekim legendary brawlerom, nitko i kurac, razumiješ, nisam ga imao ja ikad, mislim, logično da sam imao igru, tako da, volio bi kad bi dobio barem jednog legendary brawlera, ali da li je to moguće u ovih 80 kutija, to je već upitna siću, dobro, daj mi Bože nešto, pa dobro, pa nemoj me zajebava, bola, pa skupio sam, čovječe, 1000 trofeja, ja nisam česta jednog nisam otvorio, i gledajte ovu, vid materi. E, jebem te život. Pa jel moguće ovo, brat moj, moja brat? Pa jel mogu, evo ja tebe pi... Jel moguće, bro, lajkuj video, jel to još nisla? Lajkuj video, jebem ti su naš... Ajmo dalje i naravno, šerujte ovaj video, da što više ljudi vidi, itd. Idemo odmah, i odmah će ovaj video da zakuca u trending, imam neki osjećaj za, razumiješ, ne znam nija šta, ne vezi. Dobro je, dobili smo i ova guvna, ova plava. Ajmo dalje, bola. Vidi ovu. Daj, ba, pa nemoj me jebava, pa šta je ovo, brat moj, ba, dobio sam jednog bravlera, pa jel moguće ovo? Halo,
Burazeru, znači ima da sanjamo ove animacije. Dobro, dobili smo još više ovih zelenih govana, ajmo dalje, daj bola nešto bolje malo, daj brat moj, pa da uznapredujemo zajedno. Pa daj, nemoj me zebao, jel moguće, ja ne mogu vjerovat. Znači, brat moj, imam još malo manje od 30 kutija da otvorim, što bi značilo da sam preko 50 već otvorio, haos, pičke, ludilo i to, ja sam dobio jednog bravlera, jebem ti sunce, igricu, FPS-ke mi se snima, to jest ugasit će se za tačno jednu minutu, ali ne veze, o tom potom, ajmo dalje, evo te, evo ga ona kurvica, pa Jesse lutko, pa tebe sam čekao, dobro, epic brawler, može, ja sam za, dajem sad nešto još bolje, dajem, oće viče, prokletnja viče, oće odmah iza tog česta, oće još nekog da dobije, ne može, polako, šone, viče, moraš tvoriti još 20 čestuva da bi dobio novog brawlera, pa jel tako, ma ja šta je, nemoj šone laga, dobro, čuti, okej, ajmo, daj bolan, daj nešto dobro, bolan, joj, šta sam ovih nakupio, znači govana, zeleni i burazeru mogu kupovati u šopu, pa možda i ne mogu, ali ne vezi, imamo još, daj bola nešto, joj, počeli se okretat, rekao dobit nešto dobro, rekao sad da skočim sa stolice, razumiješ, znači da skočim odavde, zvit. Imam neki dobar feeling za ovaj čest, ajde. Jebo te feso pičko, pa daj mi balan, ma daj mi nekog legendary brawlera čovječeba, pa nije, bolji da mi nije dao nijednog, razumiješ, da mi je dao, volio sam da dobijem ovaj jednog legendary brawlera, do duše još ništa nije ovaj gotovo, tako da nada posljednja umire, ali u mom slučaju ona je već umrla, znači nju je sedmina, brat moj, hajmo balan, pa daj nemoj me zajebavat, brat moj, pa šta se ovo dešava u pičkuma, šta se ovo dešava? Aj, možda budi ovaj bolji vam s ovim drugim čestovima, fejske mi je se ugasio, ne veze, snima se, napreduje se, jebemo su našce, pa jel moguće. Dobro, znači od ovih običnih kutija ništa posebno, dobio sam dva bravlera, do duše imam ovdje još jednu u kuticu free, znači dok je ona free burazer, ja u ovim nisam dobio ništa, kamo u ovoj free, okej, ne veze, imamo i ovdje još jednu, znači okej, imamo dvije ovdje, kurac, dvije, ali ovdje već znači ozbiljniji malo čestovi sad kreću, tako da, koga ćemo da ovdje, ko nemam pojma, ajde, šta nemaš pojma, majmune, el primom, igram burazeru, znači aj zdravo, s el primom što šone igra, ma to je, ma čudo jedno, okej, idemo malo i bardija, idemo odmah otvaramo u ovaj big box, ajde, dobro, super, odlično, kurcu ne valja, ajmo dalje, imamo još tri česta, ajde sad, dobro, ne valja kurcu, mislim valja, ali razumiješ, men ne valja, men bi odgovaralo da dobijem što više ovih bravlera, ali jebi ga, ja sam za sad dobio dva, znači u 80 čestova ja sam dobio dva bravlera, jebel mene ko i šta se ovdje dešava. Uglavnom, braćo moja, to je to, kao što možete da vidite, jebena je siću kao u kafi aparatu, ali o tom potom. Iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom video, ako želite još ovakvih videa, obavezno lajkujte video, dobro što ne, ovdje se malo izjebu, triput se zaridom rekao video, ovaj, i to je to, veliki pozdrav, vidimo se i čujemo uskoro, boj!